sürü khyang sünü chiye jücho. Abinü khürü riwürü, khürü azikehrü, khürü tsingyuwürü, khürü sanyarü ko khürü atsingyurü thsanung throchehcho. Jünirüti, sürü nührü yola nguchiro, sürünü langnürong ko Christian akang shulüm thalaro, arüh khyang atsalang jingringchonü nührü te, atsalang jingringchonung nührü te kihchire. Arüh nguchingang te jingringcho müi biching. Abüdongba te nengsekhi thsa, abi amüsarü nyitsarü atümungnü Abüdongba-nü tu nguchicho lümcheng. Efesiarü 4:11, akhudiba Tesalonikarü 5:12 lanü 13, nengsekhi sangre. Praise God. Thank you. Clergy Appreciation Day. Mongkong dikehrüti Tsingrangba-rü lushula khütoi lirünang, arüh khyang nengse jüba nyümong. Hi, dikehba kang sangrio, thsamüthsadu lile, likap jingkila, thricheh liba Christian mülung khüdunü, Tsingrangba dikehrüti, kukhiti, jingki ala khümkhümsohnung, dikehba la, thüthü yoyo lisohnung, müyurüti amüwa ngusohnung nütingkehla, 19 kuriba müyakang hiba Clergy Appreciation Day, adikehla la Pastors Appreciation Day ko dikehcho, ko hiba hi tsü Clergy Appreciation Day ko bichire. Ade tsü pastor jingjing mah ta lithrola, tungde nohlüm kyo khakhujicho dikehrüti nengdang anengse jüba nyümong. Yuziti adrong linung. Ihsa yuchola, dikehrüti lümlong jüta, pastortinü mii lümlong jüta, hiba mongkong dikehrüti nengdang nengse jo dangkhidangnang jünungba nyümong hi, yanglila khüdu ko liba bekhyah dikehchoba lile, ko adrong khütang amüwa ngurore. Adikehlang münyichehba müngu müli, ihsa lithro khürü lala Clergy Appreciation Day hila mongkong dikehrüti khütang yibachiba ao. Nengse jüba ashibalong eba chengela ihrü lithro la dikehrüti la khütsu ko nüba. Münyichehba khunü, nengse jo yuchonungba mahba, ko Tsingrangba yunü thalacho hienü ko nyichehsohnungba mahba, müsi mükyang pastortinü, hi mülire nangla ihrü yababa mütsunungba, hita mii khüdu lalingba liko. Ta hi, nütingkeh adiuba tsü chenge ihsa dikehrüti Tsingrangba-rü ninglanü akang khakhujichehba sürü liro, arüh nengdang Tsingrangba ninglanü anengse jünungba hiba hi throchehnü mungrü ko ihsanü nyichehnung. Ihnü khinung lümcho azengtacho ihsa pümjitanü khiko, changnü wüde hütsü thabanung, ta hütsü ihnü mülo linung, ta akhudiba Timothy hi 5 arüh 17 ihsa te khinyere. Akhudiba Timothy 5:17. Azibarü, sürünü langnürü roh-i nguchi atsa nguchiro. Arühnü amii anyüshi alaa ngunung ade khinge pü khiching. Alaa tsü tsingyuba ko adoba nguchila müküp nguchirüti. Teaching and preaching. nguchila müküp nguchirüti. Hiri mongkong dikehrüti tsü suro ihsanü lümthingnung. Arüh suro nyichehkhang nengse jünung alang mii ihsanü ngunung. Chünye ihsa dikehrüti sürü liro adrongnü müdhekhangle. Tsingrangbarü atsiba yuva yuchiba tsunglinung müko. Ade liba surola turünü mii thüze müjücheh, jünirünü mii thüze müjücheh, lithronü mii thüze müjücheh, ta Tsingrangba yu khinung du kangchoba. Palu jangjang, müpi müdong, chongcha phamüling, khütang kyonü, Tsingrangba yu khiba, yutsirü mülung dikehnung hila lirübai. Ko dikehko. Ih Bible school la khikaying. Ashimükong thüpcheh khüdula zehko. Ihsa langnürü Reverend Tsibise. Hütsüba bekhyah tsü chuti kherübai. Ko thali khinung wünungba. Tunüo abi Bible school la khiko. Thali high school khichiko. Thüre bus tsü youth worker mii nguchiyaba. Khinung wünungba. Ko abi khinung wünung mah-i de tsüla. Yuchonü dikehrü khinung wüde atro aikekya la cho yachoba. Münguli müli khüdu. Abi sekang wünung-e, chonü akhikya pekhu chuti khyako nyelide. Ashimükong la dikehrüti akhinung wüde. Troba tsü adedinü nyelire ko kangbecho. Ihnü yuchiba shita müdong ima. Abinü shita ko, shita ila. Ko kukhi becheba sünüsüba tsü troba müliba thali theology khinung wücho. Khika rocho. Reverend Tridong, kukhi becheba, tsuzarü becheba, khinung wücho. Thali rode, abi nengdang anengse cho dangkhidangnangba nyümong abinü yochore. Atsurünü mii abi te uwa ko tsinung müli, uncle ko tsiba. Chongcha khütoi kyonü khicho. Ta chünye ihsa dikehrü kangsohko lile. Doctor Alem, abi khiko, abalang dikeh yacho, yuchola dikehnung tsadalenung ko lümlong chata, ro yuchola dikehko, Theological College la, thali akhinung wünungba, recommendation khüdu, hütsü jücho jingjing mahla, kuthsinü tronung mühle, khinung wücho, rocho, yucho dikehcho. Hiri apüm tsü thing müdhekhang la, künyangre ko arüh te yonungba tsü, khütang ade khingtsarübai. Kuthsinü ihsanü mütro chünye, arühnü langnü chola, yocho nyi ihsa mungba tsü, arüh te künyangba nguchi khüdu lile. Chünye, thing müdhekhang, akhirü adrong lile. Ih NBCC Kohima la liyako yanglilang khüdude. Kang khüdula, ije chela nyenü mii nyasang khyang atro aikekya la chonungba du, suro khüdu mütocho. Asang yola nye khüdula, au sako, adanü tüvürübai, au labi ada labinü trorü mühle, ta abükyü Tsingrangbanü tsiba tsü müdheko, ya Tsingrangba yu tsü khinung, yangli chinung phara ngukhang la, khüta lenge ih Tsingrangba yu khinung, ko khesha ro yangli chiko liko. Khüta tronung, tunüo au müdhele, arüh kukhi suro müdhele, hita liba bekhyah, Alisohbalang thapche khüdu la zehnung jüwücho. Jünirü khüdunü brown envelope khüdu jücho. Nü jü turü la sü khodesü mütrothing. Nü jü tsada biching. Pupu dade tsü künyangre khode yoko khyüchoko. Ta tsüba envelope tsü khangtruwa tsü la zehba tsi bichinungba tsü. Tu müsinü envelope tsü mükhangtrurebai. Cho khüdu yoboko. Thali dangkhidangnangko. Ko arüh te chodako. Tu nengdang jücho. Te, nü jü tsada la khode mii mütrothingre tsü, jüchobai, nü jü tsada biching. Dangkhidangnangko khangtru thingko, hajar sangre zehrebai. Künyangko, nyekako, hütsütoi tsü amübü. Jünirünü jüba khodesü münguthing. Hitade, ijünü nyi asang tronung tsada leba lümba asang khyang tsü hajar tharere akhu jücho. Hütsüko khanglang, hütsü yola khüdu tsüsü, tsiko, arühnü jüchoi, nührü tsada la, bida jürenü, ko müküp king, nührünüsü chodang, künyangre ko yong, uwa iya nyünü, ihrü kheh chijüko nü ko, hütsüta yonü, troda rochoba. Asang ding tsü tu mütsa khiko, ko hütsüta ade dikehba chingki baba la yarebai. Hütsü kyoba suro tsü, arüh dikeh yaba lithro ko müyurünü nyicheh khangla, sumüze khürü linge müchungchijünung, akyang la. Ko künyangre ko yonungba tsü, chünye hiroh-i nyümong la tsü, khütang ade king thsarebai. Ko hiri apüm tsü khode ihsanü münyichehnang nengse jünung alang mülinung. Trüpse nyü, tsing müro, kang khichi liba bekhyah, Tsingrangba-nü Elijah khüta kangcho. Sidon li Zarephath la, chomilarü, tsuzarü khüdu licho yang müthehba, chomila dükeh la, ham müyo du liko, tuji aikya zeko, ta ihnü yokonung wüng ko wüsoko. Chomila dede yode, singkyachi yacho tsü, hi, kya, hi wüba, ham müyo liba tsü, ije tsuche, hariri ta tsuba khanglang, kungse sünungba due, mühle, ta Tsingrangba-nü yocho tsü, Elijah-nü thali yode, chomila denü külüpnü arüh tüptacho, ko tsing müro diza arüh tüptanungba ham kükyo licho, tuji kükyonü licho. Khüdubinü Sidon li Zarephath, Elijah kangba tsü, yujenü la hütsüba bekhyah yangthsarü ko Tsingrangba azikehrü tsü. Khüdunü khüdu thraze thsada Tsingrangba lümchung yangthsarü khyang müdhesoh, yangthsarünü limih khüta khükümnung apüm troda lichoba. Ta yangthsarünü mii mütro, sünüsü mümüdheba, yangbilarü, Tsingrangba mümüdheba limih lanü, chomilarü khüdunü, Tsingrangba dikehrü trocho. Chünye dikehba chingki la yarü adrong. Palu turünü alang mülirü tsü mütrocheh. Lithronü alang mülirü tsü mütrocheh. Nünü ihnü mümüdheba nyitsarü khürünü theology khirü troba arüh tsü Sangtamrü dikehsohrübai. Sangtamrünü tsü nyicheh khangla, yukheh müdhe khangla, Tsingrangba tesü künyangre ko yochehle, ko dikehrüti tesü künyangre ko yochehle. Arüh nguchi khode ihsanü lümthingro, ihsa langnürünü mii yoko, akiza mühle. Office la würü, takula wükhangla, müyüde müyüla la chuti thsako palu kulang rorübai. Hajirarü, kihla wükhangla, müyüla la chuti thsako palu kulang wünung korübai. Tsingrangba dikehrüti, bekhyah tsü 24 into 7, DV program nengdang ihsanü yuchiba kyo, Tsingrangba dikehrüti bekhyah tsü hütsü lile. Ko arüh khütoi kya khenge, arühnü ih kheko, ko khodesü müyo. Hiri dikehrüti nengdang khode ihsanü lümthingnang, arüh palu akang nengdang, palu kukhi nengdang, tsuzarü nengdang, bekhyah chinungba tsü adrongbi mümüto. Kya khe nguchinungba du tsü mahla, müyurünü tsütale ko yode, yirüp la thsange, nyethong la thsange, tsingrode thsange, nyetsade thsange, tsunglinung alang mühle. Tuensang la bekhyah khüdu pastor nguchide. Ihsa tsudurü azarü thsangnang, Tuensang village lang müiku la tsü nocho choba. Yirüp la süko, landline du licho tsü tsichirübai, tsing khüdang rorübai, tungku chedunung müko, müko chi yungkiliki porübai, licho gari mühle azüdade, tanye chowünung due. Icho chelanye yola, women pastor zeba, gari lirü khüdu yangnü, wü arüh ku chidela, hana khungrübai, züche khangko, a mütsa, hita asü tsürü müdoko lile, nünü troba due, ko yade, ihsa turü ko langdarü khüdunü, tronung mah ko, tsatsa desü, tsangche ko, züche ko würü tsü, singwa mülu cherübai, ko la ihrü aro chowüko, asümi tsü thiyoko, anita anyünü atsurü süko nya pamrü mahla süsü mülirübai. Ko gari lanü thi karo, arüh ku rungnüm cho, tsadela, müyü münga tsarübai. Ko tsüta tronung kangchoba. Ihnü mii, atsüba tsü, khuro ko lile. Ko chenge ihsa dikehrüti tsü, hila lirü, ko abarü apüm tsü, hütsüba suro la lirübai. Chenge roh-i la romi atsingse. Hai, hao, khüta liro, tsü lile. Künyang ta chodarübai, salam thsadarübai. Tanye, shomang roh-i, ade romang roh-i, zite romang roh-i, müiku la thsangnangrünü, ro dangkhidangnang chang ko yode, tsunglinung müko ko, wü yirüp atsüla thsangnangrü yola pümko, anü to yoko, kulang thali rochoba. Chenge la künyang chodarübai. Ta abi chongchaba ihsanü mümüdhe. Arüh chongchaba ihsanü müngu. Ayuchi mii müyuchiting. Asü müchorübai. Akhuwünung tsüdarübai. Mübeba müyurü la tsi kangrübai. Arüh akanung kangrübai. Apüm khüpche kangba. Sünü akhu tingrü mülirü tsü. Tsudurü chindirü khürü chaku. Dikehrü la thali wünung kangrübai. Mükapnü, Tsingrangba-nü sürü chanü, ko yonü, arüh nengdang dangkhidangnang chinungba, arühnü wünung tu kangrübai. Ko hütsü kyoba suro. Tsü lile ko le yorübai. Ta kukhi la, arüh kuthsi la bi achongcha sü lirübai. Tsuzarü fee jünung mühle. Khiko, graduate thsako, coaching khyünung kangrübai, fee jünung mülirübai. Ihsa Sangtamrü kukhi atsa khüdunü la. Dikehrü kukhi lanü tsuzarü khicheko coaching khyünung thsadachoba. Coaching khyüba amii fee apüm sacheba sa müthsaba. Dikehrü tsuzarü khisohchoba. Yukheh lile. Khütang atsa. Atsa arüh te künyangchoba. Kukhi khüdunü ihsa dikehrüti nengdang nguchichoba tu yukheh yoko. Tsararübai. Hütsü kyoba tsü ihsa apümnü nguchinungba ko arüh te künyangre ko yonungba tsü khütang adrongde. Künyangre ko yonung müli, lithro suro mümüdhe, dikehrü suro mümüdheba, nyitsarü khürünü la be müraseba yu amütsa choberübai. Bekhyah khüdula. Ihsa Sangtam lilai. Pastor khüdu. Ayangku holaba. Kulanü bache tsichi yade. Abinü khaküm yaba. Khiyo khüdunü, ai pastor ba, nyangya tsü, nyangya tsü. Nü khüdi würo. Chenge sü ih khalacha hümkehnung würe ko yore. Ha turü dala general meeting würe bai lithro. Lithro general meeting la abi tsü khalacha hümkehnung bai ko würe bai. Ade tsü, dikehrü suro tsü mümüdhe. Atsa chonung müli, müraseba khürünü la, amütsa cho müdhechoba. Ko tsünü dikehrü tsü khütang münüm cherü bai. Atsa nguchinung lasih king ayunglang khütoi, lümlong khebülung, alang baba chungnü yangyesüla, hütsüba lümlongba tsü bichinü, amülung tsü sohnung nengdang, nguchinung tsü müsi mümülache, hütsüroh-i suro tsü mii mütorü bai. Ko hütsü kyoba jingki khüdula, Tsingrangbarü dikehba la yanungba, suro khüdula la dikehrüti chah mülungdinung langla lungdichoba. Hütsü khunü dikehrü mütsa ko chonung kangrü bai. Unexpected expectations from the servant of God. Abi chiye tsü tunang ihsanü müdhere nangla. Reverend Tsibise kyo kyo ih mütsaba tsü ih münyümnung bai. Thridong kyo alümba mütsaba tsü alümba te anüsü khütanang ko müyonung bai. Alümba kyo mütsaba nengdang dikehrü aparü te müsi mükyangba yu müchonung bai. Hütsü kyoba nyitsarü chiye tsü nyichehba. Abi chah kehba chiye aichi ihsa alongdi yoba kang nengse chenungba tsü atsalang khütang lile. Tronungba alang khütang lile ihsa lithro la. Anyichehrü, akhangchehrüti khütang lirü tsü nguchi atsa adrong nguchinü role. Ko hila thali ihnü yu azangzang adrong mülolinung. Ta Bible nü tu yoro. Ihsa pümchidanü khiko, akhudiba Thessalonika hi 5 arüh 17 ko 3 la yoba tsü hita lile. Jünirüti, sürü nührü yola nguchiro, sürünü langnüro, ko Khristan akang shulüm thelaro. Sürü nguchiro, sürünü langnüro, ko sürünü thelaro. Hila tongde nguchi asang lile. Ko sürü nguchiro, hiri anguchirüti tsü to the point of exhaustion, huh? Arüh thase apüm kingkanü nguchirü bai. Kingkanü nguchirü bai. Ihrü kukhirünü ihnü ikyako ko tsakang, nyichehnü ko ide yorü bai. Adila alake nguchinung mühle. Püm khülunung tetsü. Ikyako ko ihnü yokhang la nyichehnü. Ihnü sü nyichehko. Hütsü dela ya amüi yu. Khüta lang müdonung. Hütsüba lang thongunung chako aba du müyore. Ihsa dikehrüti nguchi tsü hütsü. To the point of exhaustion. Ya, kya khe adela tase apüm kingkanü nguchiba tsü arüh lile. Anyüla, sürünü langnüro, langnürü khüdu tsü bürü khanglangba. Ta amülung aikya la sange, amüla la sange, anürü tsü akhu. Ko abinü rong he, ko nü khu rangmüshungnü, yingkilenü. Tsüta dela rangmülami, nozache biba langtangnü. Müyurü maide arüh akhu bürü bai. Ko hütsü nguchi tsü, chenge ihsa dikehrütinü, hütsüba nguchi tsü nguchirü bai. Khangla, sürünü thelaro, athelarüti tsü, Tsingrangba yu khunü, yuje tsü tunang apüm nyichehba müyurüti khyang anyichehba amülacho arühnü hütsü thalare. Ko hila alaa tsü azibarü sürünü langnürü roh-i nguchi atsa nguchiro arüh amii anyüshi alaa ngunung ade khingeba khiching. Chotseko jürüku ta chengi roh-i la tsü arüh nguchi thing müdheko nübi kukhinü nguchiba, lithronü nguchiba tsü khütang atsa lile. Hiroh-i nguchi atsa tsü tümütho ta alaa du müyurü khyang sü thali nyichehsohnü nguchinungba tsütale. Galatia 6 arüh 6 la mii hita yo lile. Nyitsarü süde yusi atsa to liro. Süde sünü yusi atsa to liro. Abinü abi licho atsa tsü abi adorü te changdabai. Galatia 6:6 la yoba tsü hütsü lile. Ite nyitsarü khürünü yusi atsa to likhang la, I licho I kangcho lanü, hütsüba nyitsarü khyang tsü ihnü changdanung tsütale. Bible athalaba tsü, hütsü lile. Ko hila, Johan 10 arüh 17 la mii yo lile, Jisu-nü yoba tsü I san trati. Ko khode I san trati ko Jisu-nü yoro, akangcheh trati tsü Jisu abunü khangthure ko khangdire. Chengi müyurüti licho khüdula khükümba. Müyurüti akhümcho ko akangcheh ko atsungdi tsü hiri mongkong dikehrütinü khangthure, tsungdire, ko Tsingrangbarü akhümcho tsü nyichehsohre. Riwürü Paul-nü yocho yu khürü tsatsanü ihnü ta yonung. I nguchingang, I khyang tüptinung atsalang mahrüdo. Rothsarü khüdu, apu tsi tsu dikehrü mah-o. Shükusih lu thsaba hütsülanü mütsurü sü liro. Sünü santi nyanü arüh chahnü nyiki müyungrü sü liro. Ihnü hi nyitsarü yuzeng lanü yorüdo. Amüwa yuzeng nüsü hita müyorüdo. Mosa yuzeng la hita trah lile. Misübung mah nyede abe trahcha. Tsingrangba-nü misübung nengdang lümrü mah-o. Abinü hütsü ihsa nengdang yorü mahrüdo. Hütsü ihsa nengdang trahcho. Riwürü Paul-nü hi yoba tsü ihsa yola anguchirü, pastorti, adorüti, anüla langnürüti, mongkong dikehrü dikehlarüti khütoi liro, atsanü khükümnung, ratanung nengdang hiba hi tsü yochoba. Hütsüeko, arüh nguchiba tsü, akhudiba Korinth 9 müyalanü thüredashi khide Riwürü Paul-nü yoba tsü hütsü. Ibri 13:17 la yoba tsü, nührü langnürüti yocho nyi arüh yuzeng biching. Arüh dikehba nengdang, Tsingrangba te yuzi jünung lichonü, arühnü mükyashangba nührünü nyare. Dikehrüti dikehba tsü, ih dikehre ko dikeh ko changka dunungba mah. Ta chünye arühnü dikehba tsü, Tsingrangba te mümünguba nyümong khüdu arühnü yuzi jünung lile. Hütsü thing müdheba khanglang chünye arühnü khükümba müyurüti tsü, khingkurü azarüti, jingki baba la Tsingrangba-nü khangchehsohba, kangsohba, müdhesohba, lisohba akangti tsü arühnü tsatsanü khükümre. Ihsa langnürüti, ihsa dikehrütinü, ihsa khükümba tsü, hütsüba anyichehba la khükümre. Hütsüeko, ihsanü arüh khyang atsalang yocho nyinung, atsalang müinung, atsalang anengse jünung. Nühnü kuthsi khunü müjüchehnye, lede ashibülung rokhang, lithro nyikheh bela zehkhang, lithro nguchila nü tu nguchinung kohro nü chiye shitam nohlüm khyükhang nünü dikehrü trorüba lile. Ko Tsingrangba-nü nü khyang roli chiyanung. Hütsüeko ihsa dikehrü hütsüba lang papa tila ihsanü arüh nyichehba mütozah arüh te künyang yonü nengse chonü ihsa mütozah akang liwünungba Tsingrangba rü amülaba yumi hi lilenung. Ihsanü mümüthoko atsa tsü nguchinung nü konü hiba yu khunü changdare. Tsingrangba-nü ayuchirüti ala müwajüng.